Şîyayîşê Sîverek rê meymanîme. Belê, nîyadoxê ma yê ercayê, Çîdemî kî va ma ewro Sîverek de, dewanê Sîverek ser cêreme. Ma guman keme şima weşî de, rindî de, rehetî der ê, çê xo de, çimê şima kî ma der ê, ma kî seba şima rê ewro tim û tim bol, bi weşî, bi pakî cêreme. Înşallah. De hadi ma şîme. Hadi. Hadi. Moda senên bî? Modey ma verî bî, çarwey bî, dewar, palax bî, vaş bi, kar û verê ma meşkî nîrdê, ma bêrî kerdê, ma mast kerdê, posta. Moda o bî yanî? E, modey ma o bî. Moda o bî. E. Qisey bike Zelîş. Zelîşe berve, Zelîşe berve. Zelîş. Vinde, vinde, vinde. Me! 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 Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay, li ser bana bin bana, ez dixvînim vay vay. Ez aşiqê lêlê çavê şinim vay vay. Nîyadoxê delal, serd o, serd o, serd o, zimistan o. Va esto, ma amayîme dew derîme, verê yew key derîme. Haw veng ame mi, ez bawer ken çê de milet esto. Ma bi xêr dî. Wayirê key. Kes esto ha? Na estê. Şarê ma na estê. Ma bi xêr dî. Xêr mîyan. Ma bi xêr. Allah razî bo. Ma rehet me, şima kî rehet ê? Anya kerem kerin ya, avê bêrê. Kamera ma şima rind bonco. Bê, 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 bê. Tayne bê. Ha. Ebe qeçanê xo bêrê ha. Şima xêr amay. Xêr mîyan de, şima sî rahat. Xêr mîyan de. Allah razî bo. Na saetî îdarî keme. Ma wazenime durumê şima, halê şima, vazîyetê şima pers bikerê. Durumê ma, mêrdekê min o hepis de. Geçmiş bo, Adıyaman de. Pêranê mi ci rê bêbextî kerdo. Boş boşuna kerdo hepis. 12 qeçê mi estê. 12 qeçî to estê? E, 12 qeçî. Pêro keynê. Ti qeçanê xo ser wayîrîye kena, pêro? Ez a ci rê wayîrî kena. To ser mendê? E, wele mi ser o mendê. Kes ci rê wayîrî çin o, ma ser o mendê. Homay to de ardimcî bo, ma vajîme. Çi, ama winî rezîlîya. Teba ma çin yo, mal teba ma ser o çin yo. Qe çin o? Nê, wele di mangekê ma estê. Di mangekê. E, wele di mangekê ma. Nê, wele teba ma çin o, di mangekê ma estê. Ha, min û nê qeçikan a, no lajek Îstenbol ra ama. Canê şima weş bo. No kî qeçê to yo? Lajê gird o. Lajekê to yo gird o. En gird o yanî yo. Navê to bi delal? Heyretîn o. Heyretîn. Heyretîn, Îstanbul de çi kar kerdinî? Ayakkabıcı. Ayakkabıcı. He? Beyazıt de xebetînî. Gedikpaşa, Beyaz Gedikpaşa. Ti dîyo çünkü cay ayakkabıcıya ma vajîme Gedikpaşa, Beyazıt o. İşte a mintiqa der, nîyo? E, a mintiqa. Ti kî zewaj esto? Yanî yê qeçekê min. He, nê qeçekî têrê. Heq to rê verdo, Allay to rê verdo. Çi wext zewecîya? Ha, 6 serrî ben. 6 serr o. He, 6 serrî. Rind, rind. Durumê to senîn o? Ti se îdare kena? Ma ez nê, ma îdare ke, ma îdare. O xeq nanê vijeno, kira vijeno, ma verdan îşte. Kirê çi yê? Îstanbul de vindena, nîyo? Îstanbul ma vindena. Zimistan êna tîya? Nê, ma roşan ame tîya, ma ame şî görüşmê babay, ma roşan. Ama ziyaret ma vajîme, nîyo? He, ma ame ziyaret. Ama ziyaret. No, dima götüya, îna ma şirê. Badine, onca fina şona Îstanbul xebatî, nîyo? Pekî, ma vajîme, maya xo rê ardim kena ti, wayîrtîye kena? Marda xo rê. Ya dest ma ra bîro ma yardımcı benê. O para ma ne ma est, ne înan est. Ma işte. Seba dîna ra xebetîna ti kî, nîyo? Ma îne îdare kenê, ma feverdan işte. De qeçê bînî, domanê bîn kot der ê? O zewejî Îstanbul de. He. Ayê bînî jî mi het. Îta rê, tîya der ê. Pêro tîya mi hetek. Wendiş esto? Wendiş, pêro wanenê. Şeş keyney wanenê, şinê mekteb, ji lajekênê min o, ê şinê mekteb. Hewt qeçî şinê mekteb. Çi rind ki wanenê, ma vajîme xêrî ser wanenê. Benê pîl, benê wayirê. Hepis bo nêwanenê, pî ci hepis nêbo de biwan. Benê wayirê meslegî. Şima xelesnenê ra. Doğru ya, na doğru. Vatena şima ma rê esta. Allah şima star kero. Allah şima razî bo. Allah şima star kero. Allah pêxember şima razî bo. Ma tim şima sêr kenê zaten. Ma ser, Allah ez to tim sêr kenê. Qandê Adiyaman xeloş tim sêr kenê. Allah to ra zî razî bo. Ez lew nan destê to ra. Allah to star kero. Şima kî biman weşîye de, ez xatirê xo wazen şima ra. Oxir bo, çiman de ma. Destê xo bide mi. Allah to star kero. Allah razî bo. Çimandê mi ser. Hadi. Xatir be şima. Selamet. Ez kevokim vay vay, kevoka reşim vay vay, li ser bana bin bana, hurdê meşim vay vay. Sifte pê destê jüvin bijêrime, selam jüvin dime. Sima jî xêr amey bernameyê ma. Roportajê şima xeyr bo. Allah razî bo. Sima selamet î. Weşîya sima keme, ma rind ime, ma rind ime. Sima? Allah razî bo, şima weşî be. Durumê şima sen, şima zî rahat î? Durumê ma na waseno, durumê ma rind o. Rind bo, durumê ma Allah rê şikir rind o. Ma ke şîme wertê zazaunê xo, wertê miletê xo, zof beme memnun. Zof beme sa. Ma rê şeref o, hên vajîme. Ma zî memnun benê. Şima ameyêne, roportajê xeylî bo. Zazayê şima ma sewinmiş benê. Bo rind o. Şima amê durumê ma fehm bikerê. Xo nas kerdene de, namê xo mi rê vaze. Namê mi Tahsîm o. Tahsîm. He, Tahsîm. Sare û çima ser. Yê to birayê? Mi Bekir o. Bekir. O zî birayê mi o. Bekir. Birayê tu yo? He, birayê mi. Şimdi Allah sima cêra nêkero. Sağ olasın. Di birayê sima. Ma birayê. Ma new birarî yê. New birayê, maşallah, maşallah. Tiya kê pêrdê ma o. Keyneyê estê? Way ma estê. Way sima jî estê. Way ma hîrê çar tenî estê. Çar tenî estê. O vake çehar. Tu vake hîrê. Çand tene? Çar tene, çar. Çar tene. O jû, pardon, o jû merdo. Jû merdo. Rahmetîya Allah şêro rê astu, Allah sebir sima do, se vajîme. Nika sima de çinayî ser o qesey bikerîme, sima zanê. Ma halê dewe dî, ma tengasîya sima eşîme pê, dewijî ma rê qesey kerd. Ez wazen ke qeçenîya sima ser o tenê qesey bikerîme. Qeçenîya sima çitur vêrde ra şîye hata na waxt? Wele durumê. Ma qeçen de se kerdêne, çi kay kerdêne, se kerdêne, embazên, hevaltên çitur vî? Ma vîrdê ma no mekteb virazîya anaokulî. Ya. Yanî umir de mi ma şî beş ma qedêna. Ma verî, însanê verî tirkî nêzanayê. Yanî gittikçe teknîk bi weş. Güvence însanî ma vajê, programî bî weşî ma vajê. Genc esto şino Îstanbul ma vajê. Genc esto şino Almanya. Verî çîyo wina çinê bi. Özgürlüğê weş o. Özgürlük sultan o ma vajê. Bol çîyêndo weş o ma vajê. Ama ti vake ke çîyo de weş va, ti vake dewrê virende her çî weş vî, hurende vî, qe kes cayê ra nêşîyêne, her kes cayê xo de vî, dewê xo de vî. Ama nika se bî, pêro bî vila şî. Ekmek davası yo. Ekmek davası. Seba nona xo, seba nona xo, milet pêro vila bî şî. Evet. Na dew 140 keye o, xane o. %79ê ci genc pêro Îstanbul do. Şino xo rê fiqaro ma vajê. Geçimê xo Îstanbul a keno. Allah sima rê sitar bo. Sima boka Allahî yê. Allah razî bo. To ra jî razî bo. Ma endî some. Çîdemê Allah, Çîdemê Soner ra nafa sima kot vînenê. Zazayê ma kotî estê. Xo rê ra ama derga şêrme. De bimanê weşîye de birayem. Sağ olasın. Xatirê sima. Şima ser, Allah razî bo. Allah razî bo birayem. Allah îşê şima raşt kero, şima persê ma ke, Allah razî bo. Allah sima razî bo. Xatirê sima, xatirê sima. Ya da xo me delal, ma hona dewa Gediktaş derime, nika onca dewijî Gediktaşî yew lê ma der o. Na dem de kî ê de qesî keme, ê nas keme. Bira xêr ama. Xêrî mîyan de be, şima zî xêr ameyê dew de ma. Xêr mîyan de me. Ma bo sewmiş bî. Weş bî. Namê to bi xêr? Namê mi Yılmaz o. Yılmaz. He, Yılmaz. Adı Yılmaz, kendi Yılmaz. Kilama henên bîye hîno? Evet. Çi name de weş Yılmaz. Manayê xo çik o Yılmaz? Yılmaz yani yılmayan o. Yılmayan. Evet. Cad keno yani. Evet. Cad keno ha? Evet. Mücadele keno yani. Mücadele keno, girweno yani. Ha, guriyeno. Heme îş şeno bikero. Hewlo, hewlo, hîno. Pîya de hewlo. Doğru, aynen ya. Keko Yılmaz. Ha abi. Ma to nas bikerime, Keko Yılmaz çi kar keno, nîya semt o, kincê weşî ser o. Na şilîyo şepelîye de, çamur de, to nîya semt a. Çira eceb? Nika filarêke eşta vilê xo. Allah to razî bo, sağ olasın. La wele ma îşê nêkenê, tîya ma newe mal warî kenê. Mal weyî kenê. Çarwa ma warî kenê, kavir. No durum piyase çin yo, kewto, ma yani kîlo 8 mîlyan ya ma giroto, kîlo ya. Newe amo 6 mîlyanî. Ay ra tay şikayetê ma esto. Sıkıntı esto, sıkıntı esto, simer vayo, tengasîya. Cew zaten vayo. Peki se vana? Dewlet ra se vana? Dewlet ra ez, ma qayîlê mesela Sûrîye ra mal bol yeno. Ma qayîlê ja ra ze bibiryo. Yanî yarı fiyata danê. Ercan danê. Ercan danê. No verê şima birneno, hîna? Verê ma birneno. Çitayê ci mesela 200 mîlyon, 250 mîlyon ra gênê. Ma zî giroto 800 mîlyon. Ay ra ma qayîlê bibirno, ma rê ma pere bikero, ma vay giroto, ma newe nêşenê biroşê. Amo roten ma nêşenê biroşê. Ay ra ez dewlet rê nay vana, dewlet rê nay vana. Ma qayîlê durumî rind kero. Zewbî ana o yanî. Peki Yılmaz, dew, ma vajîme şarê dew ra, cîranê dew ra memnun a, halê dew ra memnun a, dew de şima de çi esto, çi çin o? Zobî. Dewê ma çîyê çin yo. Herkes emin de xo. Qet çi çin yo? Nê, yanî dewê ma herkes winêno. Ma vajîme nika, ma vajîme yanî veyve çin yo, ma vajîme yanî zewac çin yo, nika ma vajîme. Esto, veyve esto, qelin vayo. Qelin. Qelin tîya esto. Ya qelin çiço ya, na dem de, na wext de qelin. Nê, wil qelin estê bekarê ma, madî durumê ci çin yo. Qelin zî 10 mîlyar yo. Pepo! Merdim. Ya da xo may delal, şima kî ebe goşê xo eşna, na dew de hona hona qalind esto. Yanî evet. Keyna be qalind, ebe qalind danê. Yanî be qalind nêdanê. Doğru yo. Eynî qalind 10 mîlyar. Na çiya xirabe, na çiya xirabe ya. 10 mîlyarî qalind wazenê. Wayirê na dewe şima kam o? Bira vaje ez şorî lê dê. Wayirê dew de ma ke çin yo zaten. Ez şon, ez şon gere dê ken Anqara rê. Dewe ma zaten axayî nîya. He, axayî çin yo. Nê, axa çin yo. Rind ke çin yo. Ma herkes axayê xo no. Ana o yanî abi. Gencî zaf çi, ma vajîme xortî, ciwanî çey de mendê, key de mendê? Ya o key de estê mesela, madî durumê milet. Ti zewejîya? Ez zewejîya o. Yılmaz zewejîya. Mi zî, tabî mi zî qelin da. Xelesno ra ma vajîme, nîyo? Mi zî qelin da o, tabî zaman de. Ti kî 10 mîlyar da? Nê, mi 5 mîlyarî da. Şenik da. Ama wextê ma de ercan bîyo. Se kena waye, wes a? Tenê xo nîya biçarne. Tenê. Allah razî bo. Ez jî rind o, durumê ma rind o. Boka rind bo, boka. Sima jî, sima jî rind bo. Boka. No kam o? No Muhammed o. Muhammed. Muhammed, sare û çima ser xêr ama. Sarê çimê to weşî yê. Aha, peçete destê ma de çina ke. Çin ya ma çina, lete de ki çina. Muhammed. Muhammed zamay zî Muhammed yo, o Bodrum de yo, zek bistewrey ci. Wey, keynekê xo dawa ci. Lazekî kam yo Muhammed? Lazekî yo? Nê, nê, biray min o. Ci rê keynek newe bîya, vano ma de bide ney. Wey! Nika hona, hona doman o, hona, yanî sima nika ra, sima nika ra ci rê keyna vînenê? E, ma ci rê keyna zî dîya îşte. Beşik kertme vanê, se vanê, hên kerdî sima? Beşik kertmesi kerdî, se kerdî sima? Rind kerdî. Xo nas kerdene de, namê xo mi rê vase. Namê mi Eyşe. Eyşe, sare û çima ser. Sare û çima. Ti se va? Ez may min a so kerde. Moa to soke der a? Aydın soke der a. Aydın. Çêşê daye uza esta? May mi uca de. Çira şîya uza? Rewna o şîya. Rewna o şîya. Rewna o şîya. Sima tîya mende? Ma tîya mende. Ma kênê ci pêro tîya mende. Çend tene, hîrê tene tîya mende. Moa to jî na dewe ra wa, an jî ti veyvike ama na dewe? Na dewe ra nîya, may mi Sirsap ra ya. A Sirsap ra wa. Sima zewejîye, bîye veyvik ameyî ta. Ma ameyî ta. Nika guke dana ma ra ha. Ha, bê na het, bê na het, bê na het. He. Moa xo rê se vana? Marda xo rê silamî kena, lew nana ci desta, pêrdê xo rê, warandê xo rê yek ma sêr kerê, birarandê xo rê, hîrê birarê min ê. Ê jew Torbelî de, jew Bodrum de, jew Torbelî de estê, Bodrum de estê, Seke de estê. Warê mi jû Qinqatir de, jû. Kotî ya? Qinqatir de. Çi? Qinqatir de. Qinqatir. Jûna Şêxan de ya. Jûwa Îstanbul de ya, çi zana bolî wa. Maşallah, bolî yê sima, maşallah, bolî yê. Hetê sima de qeç bolî yê. Qeçê to çand hebî yê? Qeçê mi çi zana, dîrê estî îşte. Ti hîrê, hîrê yê. Keynayê mi bo girde ci aya. Ha. Aya. Azeb a? E, azeb a. Ê rind. Ti hona vistirîye nêbîya? A, bîya, bîya. Ti vistirîye bîya? Hop, hop, hop. Nika kuno ma ra, paskule kuno ma ra ha. Ez to ra xatirê xo wazen. Aya de oxir bo to rê. Bimane rindîye de. Ma bi xêr dî, ma bi xêr dî. Xeyr amey sima, sima rehatî. Allah razî bo, Allah razî bo. Şima senîn ê? Allah şima ra razî bo. Ma şima bol sêr kenê, bol. Allah şima ra zî razî bo. Ama nika ma ti nas bikerime. Namey mi Mehmed o. Mehmed. Xalo Mehmed. He. Se kena, weş a? Wele ganê to weş bo. Allah razî bo. Sima selamet. Ma sima sêr kenê. Allah sima star kero. Allah razî bo. Ondan sonra girwey îşê nê dinya yo. Hele bê, avê, avê bê. Dayı, ha. Nê, nê, to xo meşeraq. To nîya vinde ha. Ha. To kî nas bikerime. E, vaje. Ay way min a, Îmxan a namey. Waya ti ya? E. He, namê xo delal. Îmxan. E. Çiman ser. Çimê to weşî bê. Najnîya Îmxanê. Ha. Ez wazen pers bikerî. E. Demê şima de, gencîna şima de moda senîn bî? Modey ma bêrî bî, çarwey bî, dewar, palax bî, vaş bi. Karo verê ma meşkî nîrdê. He. Ma bêrî kerdê, ma mast kerdê posta. Moda o bî yanî? E, modey ma o bî. Moda o bî. E. Başka çî çin bî? Ey, başka çî çin bî. Ma vacime yanî fistanê şima, ma vacime kincê şima, çîta şima se, eynî sifta, hewna winî. Eynî hewna. Ha, şima modê xo berdewam kenê. E, ma modey ma eynî moda. Ez wazen pers bikerî. Derdê şima, sıkıntıyê şima, sorunê şima esto? Çin yo, yanî sıkıntıyê ma. Sıkıntı çin o, rind o, hewl o. Emser, şikir ki rind o. Emser sıkıntıyê ma tayn vêşî yo. He. Simer, saman ma vay, simer şîyo kîlo mîlyonê. Cew zî şîyo mîlyonê. Heywan zî bol ke Sayın Başbakanê ma mal teber ra bol îthal ard. Yanî ma vanê ma rê heqaret bîyo. A ney ma zanê, zey ma çîyê nêzanê. No derdê şima giran no yo. E, ma zirar kenê, ma bol zirar kenê. Ma şima ra verî kî ma roportaj kerd, onca şarê dewe de. Her roportaj de no vatene, zê vatena to ame qesî kerdene. Doğru yo. Simer û heywancılığî ne? Ma mesela citay çarwa girota mîlyar û 200 kaxet, yanî 1200 beno. Tabî verî gore mîlyar û 200. Newe zew ame se kaxet. Ma nêsenê ke, yanî ti xwu ra se tene, ti se tenî birisi, birosê pa di tonî simer zew nîno. Ma îta ra se keme, veng dame dewlete, wezîfadarê dewlete rê vame, ebe no sorun, hînî yo, no sıkıntı ser vinderê, hal bikerê, çözmüş kerê. No sıkıntı ma esto, bol esto. Peki, tîya ra selamê xo, kelamê xo kes ra vanê, merdimê şima, nasê şima, cîran şima, tevera estê? Tevera nasê ma estê, başte bütün Türk milletî rê selamî kena. Şima ser, sarê ser. Werdîyan lew nanan şima, girdan lew nanan desta Îstanbul. Heme cay rê ma selam. Heme cay ra selam ruşnenê. Heme cay rê selam kenê. Almanya birarê mi estê. Çima ser. Keynay mi Îstanbul de esta, ju Adana de esta, ci rê selamî kena. Maşallah, maşallah. Tim û tim sêr kenê. Dewam kenê. Dewamî. Kanalê sima sêr kenê. Allah şima ra razî bo. Allah şerefê şima var kero. Ez îndî xatirê xo wazen. Destê xo bide mi. Sar çimê to weş bê. Hadi, oxirê xeyrî bo. Allah razî bo. Hadi çiman de ma ser. Allah weşîye bido ro, bimano weşîye de. Allah Allah. A çêver ra kotu ci, na çêver ra kî amune tever. Çîdeme sona kotî, ala vindere, Çîdeme kam vînena, kam de qesey kena. Allah Allah. Maşallah, miletê ma uza gumre yo. Bêrê şêrime lewe. Wes a, se kena? Rind a, Allah razî bo. Tiya se kena? Allah razî bo. Ez jî rind o, ez jî weşîye der o. Şima xeyr amey, sare û çima ser amey. Sare û çim weş be. Sima çira uza mendê? Bêrê tiya. Bêrê qisey bikerê we. Namê xo name ke, namê xo vase. Namê ma Ayten a. Ayten. Vay, anîya bîyere ha. Sima tersenê, sermayenê, sima kamera uza ra Çîdemê ta ra. Tiya se kena, rehat a. Allah razî bo, Allah razî bo, Allah sima rê sitar bo. Namê to xêr? Namê mi Remzîya ya. Remzîya ya. Sare û çima ser. Vay be. Allah razî. Ez se vajî, se bikerî, anîya jû jû cên. Ti se kena? Ti weş, ti se kena? Ez jî rind o. Allah razî bo. Ti jî namê xo vaze. Adîla ya. Adîla ya. Wayê to? Remzîya wa. Remzîya wa, sare û çima ser. Ana, bê na het, bê na het, bê na het, bê na het. Wes a? Ti weş be, Allah razî. Ti se kena? Halê to, wextê to, durumê to, çefê to. Weş be. Ti se kena? Ti zî rehat a? Ez jî rind o, ganê mi rehat o. Allah. Ya. Keyneka tu ya? Torina min a. Torina? E. Maşallah, maşallah. Allah ci rê sitar bo. Kilê mi ters. Namê ci çik o? Namê ci Zelîş a. Zelîş? E. Namê yay Nafa. Zelîş, Zelîş. Qisey bike Zelîş. Zelîşe berve, Zelîşe berve. Zelîş. Min, min, min. Ayşe Kada. Ayşe Kada. Ma rind kerd. Ma çêneke ki kiştime ra bervîs. Qusrê mi nîyamede, qusrê mi nîyamede. Nika çîyê pers bikerî. Pers. Nîya xanimê ameyê telewe, xanimê dewe. Rozê sima çitur derbaz beno? Sima se kenê? Rojê de sodirane urzenê ra sima karê xo, îşê xo danê are, ora dima se kenê sima? Lawil ma şewra werzenê, çarwey ma estê, ma êm danê ci, kavirê ma estê, ma simer de gînê. A karê ma winî tuweynenê beno şan. Beno şan. E, ma heta şan kar kenê yanî. Lincî ya. Cîranên çitur derbaz bena? Rind o, xora ma pêro xo bi xo yê yanî, pêro aîle, bawtîya key xaldê min o yanî, keso pêro merdimê pê yê. Yanî a winî ke ma pê vînenê zî, yenê keyandê pê zî, ey kar verdo ma yenê, kar nêverdo zî ma key xo de. Nika, sima ke keye de amey telewe têmîyan, se kenê, çi oldixîye vînenê, çi kenê hazir? Na, ma çi zana, ma qîma alawenê, pîya yek wext bibo, ma dolmey kenê, ma roşenê. Vinde, îla, îla goşt bibo yanî. Goşt ke nêbî, a meymanîye nêbena. Nêbeno. Goşt nêbo se nêbeno, xora nê. Ana, ti se vana na qeşî rê? Goşt ke nêbî nêbena. Nê, goşt nêbo şam weş nîna. Goşt bibo. E, wa îla bibo ya. Hı, kergê sare birnena? E, ma birnenê, kergê ma estê. Birnena? Ma poste kenê. Poste kenê sima. Kenê su. Ma to rê zî bikerê, ti zî meymanê ma, ma to rê zî bikerê. Allahî şerefê sima var kero, Allahî sima ra razî bo. Allah to ra zî razî bo. Nîya peyser mend, ez se vajî, ez êndî sima ra xatirê xo wazen. Belê nîyadoxê ma yê delal, gerîyayîşê ma berdewam keno. Kot derîme, dewa Gedîktaş derîme, Qeloş derîme. Gedîktaş, baxlîya Sîvêreg a, dewda Sîvêreg a. Gelê ma vajîme gird a, girs a, pîl a. 140 xaneyê xo esto, ma vajîme na dew de, mektebê xo jî esto. Domanî, qeçî ma vajîme na dew de zaf ê, bol ê. Se vana hînî estê yanî. Çemê dew jî esto, zaf weş o, xorî xorî nîya şono. Şima vengê çemî kî heşnay. Nika ma raya Gedîktaş de some, uca ez vajî hayde merdim estê. Herhalde ez guman ken ke arabe beklî kenê, şonê sûk. Ma şîme diyarê dîna. Ma bi xêr dî. Qewete bo. Ma bi xêr dî. Şima se kenê, rehet î? Weş bira. Şima bê, anya bê, anya bê, anya bê, ha. Ti kî nîya bê. Şima xêr amê. Allah razî bo, xêr mîyan dîme. Şima tîya çi beklî kenî? Ma kenê şirê Soreg ray dolmuş pawenê ma. Ha, dolmuş pawenê. Dolmuş beklî kenê. Evet. Îta ra şonê Sîvereg, nîyo? Ray ma şina Soreg. Çi rind. Namê to bi delal, ma namê xo vaje. Namê mi Atilla Teker. Atilla Teker. Evet. Atilla Teker kam o, dew de se keno, karê xo çiç o, ma vajîme zamanê xo se derbaz keno, ma rê jû bi jû, yew bi yew qal bike. Ez mekteb de girwena, İŞKUR. He. Belediye. İŞKUR de xebatkar a, hînî yo? He. He, xizmetkar a ma vajîme. Mekteb de girwena. Mekteb de. Kamcî mekteb de? Mektebê dew de? He, mektebê dew tiya ortaokul girwena. Ez cumartesi ewro kapalı ya, şina xo rê zek alışveriş bikera. He, erzaq şona ewro xo rê gêrena. Em, ma vajîme erzaqê xo, çimî xo dana arê, hînî yo? Herinena. İhtiyacı. İhtiyacıya xo vînena. Evet. Nîyo? Zewaj esto? Atilla. Evet, esto. Domanî qeçî? Di tenê estê. Di tenê estê. Allah to rê virdo, Allah keder ci medero. Ez nafa kî biray nas bikerî. Nameyê mi Zilfikar bira. Zülfikar. Ha, bira. He, keko Zülfikar se keno, çi kar keno? Bira, ma dewa, ma heywan meywan uğraşmış benê. Ti hayvancılıkla uğraşmış. Hayvancılıkla uğraşmış. Bir şey çinî yo ma bikerê. Ata heywan este ma pa onî zaman ra vernenê ya. Tabi îşê çinî yo dew. Ma vajîme Allah bereket kero, Allah zêde kero. Allah to razî. Kar gurê şima heçê mebero, raşt bero. Amîn, Allah to razî. Allah şima de ardim bikero. Amîn. Nika ez wazen pers bikerî. Ewkê şima û xebera şima û qîyamet, teqîyayîşê qîyamet esto? Nê. Nê, xeberê ma televîzyon o vano. Allah xona bikero, xo rê biro qisey boş o. Yanî milet ma înanmiş ci nêbenê. Nika va ke gereke vizêrî teqîyayîş bibêrî, nîyo? Qîyamet a. Qîyamet niteqîyo îta ma vajîme, nîyo? Demek ke qeso boş o. Pêro boş o. Zûr ê, zûr. Pêro zûr ê, eynî doğru zûr ê. Milet xo rê ma vajîme sıkılmış beno, çîyê erzeno werte hînî. Kena ze kay qeşkan kerda. Xo rê girwî Allah qurban de Allah. Î xo ra winî girwî vejenê. Yanî kenê tamam, çîyê winî çin o. Allah Teala wexto bikero keno. Keno, belê. Keko Zülfikar, derdê şima, sıkıntıyê şima, sorunê şima çi esto? Çi vanê? Sorunê ma bol ê. Bol ê. Sorun nêqedeno, yalnız keso hel zî nêkeno. Ma vajîme Allah derd medero, Allah sorun, sıkıntı medero. Nê, Allah can weşî bidero. Ha, ha, amîn. Saetê kes zerin bo, ra veren, hol xirab, giro, Allah ra vero. Tevera kes şima esto? Nê, kesê ma çin o birayê mi. Qe çin o? Yanî mordem ma vajîme. Nê, est de, dezay mi estê. Xo rê şinê Îstanbul. Îş mişê tiya dew çin o zewbî. Ha, şinê uca xebitênê, newe ana nîyame. Xo rê şiyê kar mi, dezay mi şiyê. Ha, ma zî heywanê ma estê, ma paza xo rê geçim kenê. Ha, geçim zî wille her cana nêroşê. No, alef vayo xo ra. Ma zî boş o. Zî ele mek da ma vanê ele qismet, heme şey Allah ele mek senî beno. Allah şima de bo, Allah şima de star bo, ma vajîme. Vatena şima esta? Teşekkür, teşekkür. Allah şima ame dew de ma ser ser û çiman ser. Allah şima ra razî bo. Allah şima ra zî razî bo. Ma bol memnun bî, teşekkür kenê bira. Şima ma vajîme tim tim herhalde sêr kenê. Ma sêr kenê, ma qaçirmiş fırsat bibînê se, ma zî zimistan o cêrê wat beno, eynî çinê, ma şima qaçirmiş zî kenê, wat beno, yanî bu ma qaçirmiş nêkenê bira. Allah razî bo. Ez xatir xo wazen. Şima de ma ser. Weşîye de. Allah şima de bo. Xatir be şima. Ma ser. Hanîko nayî nay, semîk zerre, hanîko nayî nay. O vengê kamî yo yeno? Vengê to yo? Ê min o yeno. Vengê to ça rindek o, ça weş o. He, Allah razî bo. Destê xo bide min, lew destê. Allah razî bo. Eyla tim rezîle ya. Gelirê ma çin yo. Ha. De qesey bike ha. Gelirê ma çin yo oğul. Ma da kokirî ma nêşenê, ma seqerê linca. Hukm çin ma xo rê bişê ya qesuk ya ca xo rê banê çiyê viraştê. Ha. Awunî emrê ma na pîse ya qedîya. Ha, ti vana ke suk rind a, dewe alinca temizî ya. Temîze ya oğul. Da kesê ma nêmendo. De ma ti kokimî mende, kesê ma çin ma warî kero henî. De qeçî qeçî xo rê ayrı bîyê henî. Qeçî endî bîyê ca şîyê ya. Ê bîyê ca şîyê de ma tenya yenî, ma se kem ya Allah. Ma sima rê kî suk de keye virazê, sima jî berê uza. Ey berê ma rê şenê teqsîr mekerê, ma rê keye virazê ma berê ma na. Ha. Qeçî ta rê, leyê to der ê. E, mi rê virazê, mi rê virazê, qeçî yenê. E, mi rê virazê ya. Tamam, de ci rê vajîme, qeçêne. Vengê ma eşînê pê? E, ma rê virazê. Ma rê virazê, ma şê, ma da hukmê ma çinê, ma şê çarwa warî kerê, şirê dewarî, şirê çarwano. Citê ma çinê, erdê ma çinê, mantolixê ma çinê yo. Eda ma nêşenê nê karê bikerê. Ma di zerre di roşê xwu rê belkî panc wextî nimazê xwu bikerê, belkî o ma rê vinderîyo. Allah qewul kero namazê sima. Berxudarî bo, Allah razî bo, Allah nesîbê şima kero. Amîn, amîn. Eda ma seke de na xwu ma aş vaş tiya vazdanê ma nêşenê. Da nêşen xwu şê nûzê. Mitbaxê de ma dorxî çinî, a mitbaxê ma a ya. Ma heta yaxerî vela şilîya şinê, ne qapî yo, ne çîyê no, hukmê ma çinî ma biyarê viraze. Sekem qurbetçî de ma me. Halê dewu, halê dewuzu. Dew rezîle ya. Nîya ra sima kî eve çimunê xo vînenê. Ha, halê dewe nîya ra. Halê dewe ma seqir, halê dew no ya. Êdî hukm bibê ma de xo rê bişê qe qulê suke bigirotê. Xanime ke, xanime ke, cenîye ke suke der ê ho rê kincîrê xo pak pak kenê pay. Çente xo erzenê vilê xo. Fetelîne. Boğa ken lewno ho ra. Wela Çîdem am, ne makîney ma, ma çinay bişî. Eda henî çina çinay desta bişî. A çinay ma pak ma ra nêmano. Makîna çina? Ya makîney ma kotî oğlum, ma makîney. Vengê xo meke çene, çene. Ma makîney ma kotî oğlum, ma. Ey ma verênî ma make xo nêgirot. Zerê keyî de awe çina? Awa yena, ceyran çin o, rojê yena, di rojî nîna. Ceyran, ceyran, ceyran çin o oğlum, ma da zex nêva ma elektrîkî racifînenê. Ama ya mi rê kenê ma wî tarî kewnê oğlum. Tarî de manenê ya. Tarî manenê. Allahî keş tarî de nêverdo. Amîn. Boka Allah umetê Muhammedî kesî nêverdo, ma zî nêverdo. Koşe de kî ma, ya. Ma, boka kesî nêverdo, boka Allah wextanê ma wextî kero. Allah rê çok şükür, Allah fina na ma verdo, boka Allah şima hemina zî razî bo. Allah to ra jî razî bo. Umetê Muhammedî berxudarî bo, Allah razî bo. Dayê, mi to de qesey kerde. Ma, mi namê to to ra pers nêkerd. Namey mi Bêza. Bêza. E, Hacı Bêza. Hacı Bêza. E. Ti şiya hecê xo kî kerda? E, çok şükür. Mi hecê xo kerdo. Allah rê şükür. Allah nesîb şima. Ti vana ke, heya. Endî, ya. Mi her çîyê xo, mi her çîyê xo ardo hurêndî. Allahî amro xeyr sima do. Allah amro xeyr bo ke bido. Ma pîs nêkero, destî nêkero bo kanê. Allah ma pîs nêkero oxir. A çi zana oxir. Ey verî pûş bî, palax bî, şîyê ma ardê, qe xo rê heywe warî kerdê. Ma saye newe pereyê da ma nêşenê, hukm çin o ma bîyam warî kerdê. Înşallah, înşallah. Domanêne! Pî, qeçêne, nêrî sima rê se bî? De ez to ra endî xatirê xo biwajîne. Xêr mîyan de be. Merhaba. Merhaba. Se kenê, rehet ê? Allah razî bo, ma na saet rehet îme, rind îme. Şima kî rehet ê, rind ê? Allah razî bo, şima weşî wê, rind o, Allah razî bo. Allah weşî, Allah weşî bido. Ma to nas bikerîme. Nameyê mi Remzî yo. Keko Remzî. Ha, bira. Dew de şima çi esto, çi çin o, weşî ya, selametî? Dew de ma, dew de ma rind o, yanî însan olarak rind o, rehet o. He. Dew de ma, dewê ma heywancılığı kena, 140 keye o. He. 140. Sorun estê yanî. Ha, sorunî bol î. Yanî sorunê ma o, sorunê ma o gird zî heywancılığı ya. Heywancılığı. Yanî na dew 140 keye ya, ser nika her kesî malê ci esto. Malê beslî esto. Malê her kes esto. Esto. Şikir ke esto. Yanî esto, şikir de. Allah zêde kero. Allah razî bo. Yalnız ma vajê mal esto simer, kîloy simerî bîyo 800 qat, mîlyonê. Erva yo yanî. Va yo, bol va yo. Kîloy cewî 800 qat o. Çitê mîyer ama 500 mîlyon. Ma giroto mîlyar û nîma. Nika keko Remzî vano ke ma heywancılığı keme, mal, dawar weyî keme ama no weyîkerdişê ma ebe hetê qezenc ra boş o. Boş o. Zerar o yanî. Ma zerar o, ma zerar keme. Ma zerar keme. Ma xo tunik ra yanî zek ma İstanbul girweyenê yanî zerar îna pa danê. Yanî ma rê zî vanê ke girdê ma, dewletê ma wa ma rê nê rê çözümê bivîno. Çunkî wina bo se ma nêşenê heywancılığı bikerê. Belê, wezîfedarî ma vajîme tîya ra vengê kek Remzî, vengê na dewe biheşnê, vanê ke wezîfedarî, yetkilî dewletî ma rê ardim bikerê. Ma rê yardim bikerê. Ya durumê ma, sıkıntıyê ma, sorunê ma nîya merzê pê goşê xo. Sıkıntı ma gird o yanî. Ze ewro ma vajê na dewe de eger 20 hezar heywan esto, 30 hezar heywan esto, ze no pêro mexdûr o însan. Çima ser. Pekî, keko Remzî, ma bi çimanê xo dî ke dewda şima de domanî, qeçî, Zaf ê, bol ê. No semed ra ke ez guman ken ke nufusê dewe kî bol o. Bol o. Nufusê dewdê ma bol o. Yanî şikir ke bol o, ma vajîme Allay kemanîya Zazayanê ma, kemanîya şarê ma medero. Ya, ê ma tîya nika serey keyî ortalama hewt heşt qeçî estê. Hewt heşt. Yanî o ki da des ma vajîn, ortalama zî ma vajîn. Zamanê başbakan vatêne ke en az üç tane. Hîrê tenê nufus biyarê, nîyo? Zazayê ma vîyerdo ra. Hîrê tenêk nîyê, şeş tenê, hewt tenê, heşt tenê, hînî yo? Başbakanî va hîrê tenê bikerê, ma bu heşt tenê kerdê. Wa biyaro yardim bikero o zaman. Nika kî, nika kî yardim bikero. Gerek yardim ma rê bikero. Ma mesela qeç. Peki, keko Remzî, ez wazen pers bikerî. Dewda şima de hetê dewlete ra xizmetê çi esta? Vajîme, mekteb esto, sağlık ocağı esta, anaokul esto, çi esto? Dewdê ma de mektebê ma 8 yıllık o esto. Ma rê no 4 serrî viraşto. Anaokulî ma sorunê ci estê. Yanî aw şina, qeçê werdî şinê, yaxer vareno se damlamiş beno. Sağlık ocağı çinî yo. Çinî yo. Yanî ma qandê jû derzinî zî tîya Bağlıq esta. Dew ma ra ma vaj 8 kîlometrî dûr ya. Qandê jû derzinî zî ma şinê uca derzinî danê xo ro. Yanî aile hekîmî yo, ma ra dûr yo, sıkıntılı yo. Mesela ma vaj telefon zaten çinî yo, normal cep telefonî yo. Yanî dewê 140 keyî ya, verê normal telefon çinî yo, cep telefonî esto. Sade cep telefonî esto. Maşallah. Artı dewlet bu belediye lix o tîya. Ray ma çinî. Ray çinî. Ray ma çinî. Amnanî malê ma teyşan o. Awê ma çinî ya. Ceyran zaten bağlı ceyran o. Saetê yeno se di rojî çinî yo. Yanî aw sıkıntısı ma bol a. Êno şono, êno şono. Ha, şino yanî. Nê, nê, baw vizêr şana çinî yo. Keko, vengê malî êno ma, pê ma de ez vajî varekî estê. Mey ma zayê, nê zayê, da varekê ci estê. Şikîne bimisnê ma. Wa ma şenê, bêrê ma. Bêrê, bêrê ma, malî kî bivînime. Nê zayê, kabirê nînan ê. Me! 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 Ti serrin qerenî ya? Yanî, varay nîna estê ya. Ma, î, ta zerre de ayrî ya, ayrî. Kapan ke. Bereket bo. Sağ ol, Allah. Allah zêde kero. Allah razî bo. Yado Xumey delal, ewro îndî qudum çokanê ma de nêmend, nîyo? Zanîyê ma dejenê, ningê ma dejenê. Ma zaf qefelîyayîme ewro, nîyo Çiğdem Xanim? Ya. Îndî hadê ma bixelesnîme, îndî şorîme xo rê bîna xo bijêrîme ya. Bîna xo bijêrîme. De xatir biwaze. Nîyado Xumey delal, ewro kî destê ma vera honde. Şima ewro kî onca bimanê weşîye de, meşta reyna yeme çêwunê şima de beme meymanê şima. Şiman hata o waxt bimanê weşîye de. Sonerê ma xatirê xo waste, raştî kî ma ewro xeylê qefelîme. Ewro kî ma ra honde vîye, destê vera ma honde ame, some tepîya yeme, tepîya çêwunê sima rê beme meyman, sima hata o waxt bimanê rindîye de. Xatir be sima. Xatir be sima.